Peb los kawm ob peb lo lus Suav ntxiv thiab xws li lo thib ib, cheb tsev, cheb tsev lus Suav lawv hais li cas? Xws li peb xuas khaub rhuab cheb tsev li ntawd na yom, lus Suav lawv cas. Lo thib ob yog so tsev, xws li peb muab tej phom ntub ntub dej na coj mus so tsev kom tsev huv li ntawd na yom, qhov so lus Suav hais li cas. Lo thib peb yog tshum, xws li peb xuas pas tshum, tshum txiv npoo los yog tshum ub tshum no li ntawd na, qhov tshum lus Suav hais li cas. Lo thib plaub yog de txiv, xws li peb nce mus txog saum tsob ntoo na yom, peb xuas tes de li ntawd na, de li ntawd lus Suav hais li cas. Lo thib tsib yog nce ntoo, nce ntoo lus Suav hais li cas. Ok, peb los kawm lo thib ib yog cheb tsev, cheb tsev lus Suav lawv hais tias 掃地, 掃地, 掃地. Piv txwv, 我媽媽很喜歡掃地, 我媽媽很喜歡掃地. Kuv niam nyiam cheb tsev heev, kuv niam nyiam cheb tsev heev. Lo thib ob yog so, so tsev li ntawd na, qhov so ntawd ces lus Suav lawv tias 拖地, 拖地, 拖地. Piv txwv, 我不常拖地板, 我不常拖地板. Kuv tsis tshua so tsev pes tsawg los yog kuv tsis tshua so xws li qhov av nyob peb lub tsev li ntawd na yom, kuv tsis tshua so pes tsawg, kuv tsis tshua so tsev pes tsawg. Lo thib peb yog tshum, tshum xws li peb xuas pas tshum tej yam dab tsi li ntawd na yom, tshum li ntawd ces lus Suav lawv hais tias 捅, 捅, 捅. Piv txwv, 他正在捅蜜蜂窩, 他正在捅蜜蜂窩. Nws tab tom tshum lub zes muv, los yog nws, peb lus Hmoob peb tias xub muv no yom, nws tab tom tshum xub muv. Lo thib plaub yog de, xws li xuas tes de txiv no, qhov de no ces lus Suav lawv tias 摘, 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 摘. Piv txwv, 爬樹為了摘水果, 爬樹為了摘水果. Nce ntoo txhawv rau qhov de txiv, nce ntoo txhawv rau qhov de txiv. Lo thib tsib lo xub thawj yog nce ntoo, nce ntoo ces lus Suav lawv hais tias 爬樹, 爬樹, 爬樹. Piv txwv, 小朋友很喜歡爬樹, 小朋友很喜歡爬樹. Me nyuam yaus nyiam nce ntoo heev, me nyuam yaus nyiam nce ntoo heev. Yog li no xwb, peb mam sib ntsib dua tag kis, bye bye.